Tukusikabusio mwancho morigereria kero abasae bagendete kuburirwa kwenekia bunango eso ibare asobonge asoboremi ane munaso kwenekia gutumika chinchera chiekerero nigo murikito Fatgard Gisemba senchera ya bene anyara ko bakago sangano musae Nixon Otiso kurwa se kenyoro kya makairo ekigotoka se ward ya Bugichora ebunge West Mugiranga se county ya Nyamira hoyo nyara ko bakago erre sabari ya yoboremi anyara ko bakago kwenekia bunango bekaro mokya bokwegenderia na bogo gochya gokonyeka ase obugima bwaye buri bosio oboremi obogore egetekyo mogongo anene ase uchumi yense nigo rero twaira egetambukiro kyogotara goikasenga yomosae bw'emyaka 30 ase rieta Niki Otiso korwase ekenyoro kya makairo ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira oyo obwate obumanyi bwokoroisia ebimeri aho byechindagira chingeni tokobeka bunaye cabbage chinyanya sukuma spinach nkobeka tole beetroots na hoho na ebiribiri eriendoro so baiganikiteka egasiite tokonyakora etogotuta alafu twamanya kobekera abarimi bari baito ninki gose kya mwireretere gochaka oboremi oboiga nakorete general agriculture nka graduate omwaka 2018 so 2019 yonsi skona renge ali nare konya korigie gasi lakini bado nagatutire bimelinse kare nari gotute bimeri birinse nabibeka gosendirio muremi akiro korware nko motomera kare bya muikero ntinge bimeri birie ebiomete nona nari nachagete koriginga na kingo korang expandie market yane ndenge abalemi gento kereki yagosike bwate quality ngi yagego chikomwa mazao inchira kiechi akoroisia ebimeri ebi togutumie gento gekor soilless media soilless media jene gesanda kerigie coconut gesire tokoenda twagora bikoni gukuru Mombasa mono tokoenda ro twanyora ebikore tubibekire chigunimi twachiche process nero roro yogo nye treat kose konye sibia because riro bari ranie coconut amacha ya Mombasa abwate chichumbi wanekere ikirega iga nkonyara tore process nere tubwate yoko chichumbi chiri twanya sibi abekera abeire ready twanya spread chiture chichito igoro twake bikamago twabeke mbego alafu twamago kumeka tumakonyeira sakoro kwa germination room ebwata conditions chile chingi ya germination ebwata musunta eyo kokera seedlings chichito cha germinate go germination percentage yabere igoro bakori gasi marenga bwate abakori gasi mbwate bali permanent bali 11 alafu ndo bwate bali bagocha buna litkorito go tuta batokonya balange 9 so abakori gasi mbali gaigange 20 ase ensemo yechiro nigo Otiso akwerera buna echiro yebimeri ebi nenkia toko ni Kenya yonsi tuwachibeka online kere bachinyorira online tubatenga chingeni chabeire bachicha tuba ruseri korwasi chiture yechichito twababekera chibox ime twabatomera bari are korende emechando emenene agwetera nobokongu bwa mache engakio morakera aboigo chipara wano bunembure gocha yabora obole mibweito nkoira na bole insake so nyandiri tokonyora mache na botokonyara gukora farming irengi changamoto ende enene ne chipara kuruma igabaka loikie bimeri ali asaba remi bataite mono buna gusima changamoto ende kere tokoni bimeri ebi online nkonyorore bali mimbaro baro batabwatu aminifu awote itogore bimeri ontomere kogotogora bunako binyora igane yarogenda gwacha kaninde bono gutura chideni kurase serikali ye county ya Nyamira aze wizara y'oboremi nigo umudirector David Munyi abasemiri abasae wesokia na kwebwatirania n'oboremi bwekerero naboigo kobamo erio koroisia ebyombe kuna inchira eyemo yabo kokonywa ne serikali ye county katika county government Nyamira. Tungependa kwamba vijana ambao wanaingia katika sekta ya kilimo ni mzuri wajiunge na vikundi wawe katika groups kwa sababu itakuwa rahisi kuwafikia wakiwa groups badala ya kuwa individual. Omo director Munyi boigo omentire na kubeka arabwemero berio eriba bwate ase okwene kianga oboremi nkosukiwa bore bosyo ase kiwango kende Promote youth in agriculture katika Nyamira County ndio tuhakikishe kwamba vijana wengi wanahusika katika kilimo.
Pia katika Nyamira County kuna hii agripreneurs ambapo ni vijana ambao wamemaliza maybe wamefundishwa mambo ya kilimo katika university ama colleges, diploma colleges na certificate, ambapo tumewapatia nafasi ya kufanya kama extension services. Agripreneurs watahusika katika kuwafundisha wakulima ili waingie katika the new technologies that are there. The new technologies that are there are many, ambapo hao vijana watafundisha wakulima kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 3 hivi, ama opportunities ambazo ziko katika kilimo. Oboiga na bobo semia bwaye Nixon Otiso buchase abasae. Abasae gendo ndabateyo buri mingwa kana bure. Ninde ntoganyanga watomanya gocha gosoboremi. Buri mina bogo chakabono iga ninde na bogo kwa kende. Nabono wena yo create gasi bagokonya koriye gasi. Ntobwene toka ba innovative forengerelinga asoboremi obega apu neroro bado because a population ya Kenya nendete gukina. Kerege ndete gukina igo it means abantu mbataite ndagira mono. Kingo reporter Getembe korwa igase Kenyoro kya Makairo egiye gotoka imeye ward ya Bogichora ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Jeff Atigad Isemba